Kardom, neli kachinghon nei Karbi Anglong arat. Nanglitum sitame chinilo, neli kaike sitame motivational video lapente mesen mesen alamsi chethan chemum pon bom titi. Bonsitame pini abangke neli isi hini a-clips nanglitum aphan nangpaklang kangtung. Athe ilitum a-leaders atum akematha koson ma ta ilitum kechini kenangsot. Lasi alanglitum kematha kosonlo, mesen ma hingno ma pu lahai ilitum jongsi langdamji pulo tangte, ilitum alanglitum alam kaningje sitame ilitum langdun nangji lapente arjudun nangji. Mesen alamsi alanglitum ningjelo ma, mate dak kekdang alamsi ningjelo ma pu ilitum pangthekdun nangji. Ilitum politics ning hanghe puvoiphit sitame, ilitum achar pen sitame kelangdun ke kenangsot, kopi a-party, komat party si kopi koson ma pu. Ilitum aphan bihek pen nangthan nangmumlo, ilitum a-leaders atum aphan ilitum respect pini nangji. Ilitum a-leaders atum ke kaike sitame akeme ason loksi keklem, lapente keningje sitame akeme lok asonsi ningje pusi ilitum aphan nangthan nangmumlo. Bonsitame ili thedinglo tangte ilitum sitame ahok ma ahok he ma ilitum chini pondet titi. Lasi ilitum soni a-clips alam ilitum chethan nam sinang. ये देश हिंदू का देश है और ये देश हिंदू का देश है और ये देश हिंदू का रहेगा। ये सेकुलरिज्म का भाषा हमें मत सिखाओ। आपसे मुझको सेकुलरिज्म का भाषा सीखना नहीं है। Alangli dak pulo, ये देश हिंदू का देश है और ये देश हिंदू का रहेगा। ये सेकुलरिज्म का भाषा हमें मत सिखाओ। Alangli kopi tong kipuji ne neli sitame chinidam un-edetlo. Bonsitame dak a-meaning abangke lalo. Labangso adet ke Hindu adet. Lapente labangso adet ke Hindu adet si momo ta dopo pusi alangli ningjelo. Lapente alangli puthulo secularism alam ke nephan nangthan nangne pusi alangli pulo. Lasi ilitum chethan dam sinang mate ilitum munthi dam sinang. Labangso alam kadokave aphan pachingripet alam lo ma? Neli jongjong matha ke labangke kali. Lapente alangli sitame constitution alam sitame karkan asonsi dokoklo neli matha ateng ke. Alangli pulo secularism alam ke nangthanri pusi alangli pulo. Ilitum chinilo freedom of religions. Mate ilitum ininghang aling si ilitum kopi adhorom si ilitum doji ma abangke ninghang aling lo. Lapente sorkar mate constitution aron ateng pen ke kadokave aphan sitame isi inatlo. Sorkar mate government pen sitame official religion puke recognize ponpe. Bonsitame non ilitum thekpon longlo, abisikoi ke Hindu atum aphansi kepathe asonsi ilitum thekpon longlo. Lasi ilitum Indian Constitution lake mepik, bonsitame keja atumsi chokchok chokcheche titi alam kaningje. Athe lachot kalilang, ilitum a-Chief Minister alangli kaningje alam dothulang, alangli political pen religion, mate politics pen dhorom kepangui pon ason sitame alangli do. Election pathudet pen aphi, lapente a-result klangdet pen aphi, Nagaland, Manipur, lapente Meghalaya along alanglitum rempondetlo. Lasi alangliphan arjulo, kopi pusi remdetlo pusi alangliphan arjulo reporter atum, alangli pilo kethak ke, ilitum a-video along ilitum langpon sinang. There are state level issue, particularly in this election, Meghalaya, Nagaland and Manipur, a particular religion openly went against our government in those states or openly done against the NDA. And that religion has tremendous followers in those states. So that has made the difference. It is not a political defeat because nobody can fight with a religion. In Nagaland, in Manipur, and in Meghalaya, the specific reason is that a particular religion or leader of those religion works against the certain political party. Usually they do not interfere in politics, but this time, for whatever reason, they interfered in politics, including Assam. Even Assam also, we could not get vote of that particular religion because, for whatever reason I have seen in the field, they have openly worked against the NDA this time. Alangli pulo a particular religion openly went against NDA. Alangli pulo isi adhorom NDA a-against damlo pusi pulo. Halatum isi adhorom atumsi labangso a-party against damlo. Soposi netum remdetlo pusi alangli pulo. Alangli pulo, they do not interfere in politics. But this time, for whatever reason, they interfere in politics pusi alangli pulo. Alangli pulo bangso a particular religion, labangso isi adhorom, alanglitum politics along lutdunde. Bonsitame labangso a particular religion mate labangso isi adhorom politics nat lutdun choklo. Including Assam pusitame alangli pu do, Assam sitame lasonlo pulo. Assam along sitame labangso a particular religion mate labangso isi adhorom ajoinesi latum pen vote long-o-edetlo pusi alangli pulo. Ante a question abang ke lalo, komatlo labangso a particular religion ke, komatlo ke labangso isi adhorom ke? Jongsi ilitum langdamlo pulo tangte, nani Meghalaya, nani Nagaland ason langdamlo pulo tangte, penang an atum ke Christian si ke-ong. Lasi particular religion pulo tangte ilitum Christian lo ma puta ilitum matha meme. To ilitum mathadet sinang Christian aphanlo. Christian pinak pusi, Christian tame jokjedet pusi remdetlo pu ahisap si alangli kaningjelo. Ilitum mathadam sinang. Labangso alam abang ahok pu unji ma ilitum? Ilitum pu un-e, athe ilitum langdam sinang, Ayodhya pu adim along, hadak ke Ram Mandir kedo adim along, hadak ke pilo, Christian ke hadak ke avelo. Bonsita hadak ke pi apotsi BJP atum remdetlo? Hadak ke hai lake Samajwadi Party, Awadhesh Prasad si hailo. Ante ilitum mathadam sinang, hadak ke Hindu side lo, ante pi apotsi BJP haihedetlo? Lapente Arunachal Pradesh, hadak ke a percentage ke Christian si ke-onglo, bonsitame hadak ke BJP si haidetlo, kopi apotlo? Lasi dhorom ajoine pen isi a party kehai kerem unji ma? Lasi dhorom amen pen alangli politics kepathu-i ke lason nangnanglo neliphan ke. Labangso akoi kipitap asonsi mandetlo. Alangli inut a Chief Minister, alangli lahai ningjejedetsi, alangli kadokave unity kedoji aphansi alangli ningje nangji pulo. Bonsitame non ke dhorom amen pen sitame kebahak ason sitame dokoklo. Alangli ke against NDA puthulang kaningje. Neli alangliphan chokche pule kejong nam kali, bonsitame ilitum alangli a character chini nangji pu apotsi neli bangso a video sitame selamlo. Lapente alangli aning arlo akematha alam ilitum asap ke ilitum chinilo. Lalo je alangli labangso adet secular pu aphan anta alangli kroipon ingtungte asonsi dak theklang. Secular state pute lake kadokave aning hang abang ading si dhorom rimdunpo, Christian pupelo, Muslim pupelo, Hindu pupelo, Sikh pupelo, Buddhism pupelo. Kadokave sitame aning hang aling lake personal choice lo. Kadokave sitame amethang ning kehang kehang ateng pen alanglitum cho-ardom longpo. La chot ta kalilang prosar sitame long. Bonsitame non abang neli theklonglo la kadokave speech pen lapente ison sonia news ketheklong pen asap o a religion aphan sitame pathichet sitame dokok nangnak. Manipur ason alanglitum kerem nangji a reason mate aphi sitame dokok. Hadak ron dolo Manipur along ko-an amonit thidet aphi sitame Prime Minister hadak damde. La chot ta kalilang ilitum a Prime Minister sitame mesen ason mate aning pathe ason alam sitame ningjeje. Hadak kedam abang ke Congress pen Rahul Gandhi si damlo. Lasi ilitum chinilo komatsi ilitum aphan kesung keboi ahut nangkerap laphansi ilitum sitame ning chethepo. Laso ajoksi alangli remdet tahailo, bonsitame alangli ke lapu mathathe si alangli ke dhorom aphansi kepakoi dam. Laso apotsi neli asap o ning kangsamse do. Lake neli jongjong chot, neli ning kangsamse pu ajoinesi nanglitum sitame ning samride pu abang le neli nangpu kali. Bonsitame neli personal opinion, neli kematha alamsi neli keningje chot. Nanglitum kopilo kematha, ilitum a Chief Minister keningje alamthe nanglitum sitame comments along pi-ik tame, kopi athesi labangso alam keningjelo. First abang ke, ye desh Hindu ka desh hai. Second abang ke alangli ningjelo, Nagaland, Meghalaya, Manipur keremdet ajoine ke dhorom, isi particular dhorom pusi alangli ningjelo. Isi adhorom pusi keningjelo. Nanglitum kopilo kematha, labangso particular religion ke kopi adhorom pusi alangli kejong damlo? Nanglitum sitame comments pi-ik tha, neli sitame asap o confuse do labangso alam, athe mane alangli paklar dakde, labangso adhorom pudamde. Bonsitame alangli isi particular religion, isi adhorom ajoinesi remdetlo pu kaningje do. Neli bangso topic kevan pen isi bangso a channel aphan hingno dak ason dokoklo pulo tangte nanglitum neliphan nangpachini-ik tame. Athe neli mathalo kachethan kachimum pu ason abang ke ilitum lahai ahin nat sitame ilitum chethan chimum pon nangjima pusi neli kematha. Bang aphan sorsa nang pule neli labangso a video keselam kali. Lasi bangso topic neli vandetpo, nanglitum sitame diya pon-ik tha. Lasi dome thakme puthot chetong thunang, kardom.